Horas madihita salutna. Ada orang sota puka perminggota, tapare de madirita martangiang mahita di nganat tabi. Amen. Mare de maida. Puji Hamu Yahweh Tuhan dengan bahasa para siro saleh mengenai dengan bahasa para siro. Marhite-hite guarni de bata ama, doat guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doat guarni tod di parbadia na tumapalangi doat tanoon. Amen. Nung nga di papotohon ibana tuho ale jolma, manang ahana denggan, jal manang ahana niluan ni Jehovah siakko, iya mana mangulahon sabing dohot holong ni roha di habasaon, jalamar pangalaho haserepon maradopod di batam. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan de bata parguguna suatu dosan, saya lehon jala patubu madihami haporsyaon nasitong, tabay mahaporsyaon nami ganupari asalam tugu, lehon madihami holong ni rohana sumar pangasi, asa holong rohana mi dihodoh di dongan nami jolma. Lehon dihami pakrimun na mangulu, asam merlas ni roha hami mabahin lomo ni rohami. Saya ului mapangiduan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
hamu mapatik ni debata imana tersurat di Filipi 2 ayat 4. Undang manarik kok di hamu be matahon hamu dohot ma nadidongan atau martang yang mahita mangido gugos ya tuhata. Ale Tuhan debata saya pada gugoi mahami mangulahon na bartu patikmi. Amin. Tato potima dosata. Ale Tuhan debata pargugona suatu dosa njala ama para siroha. Dang lomoroham midahamatian ni pardosa. Mulak manian parjahati tu madiko dalanna asa mangolu ibana. Ido dipangido roham. Alani ubanu pangido hami. Saya sudati matoru-torum asa unang mangonai betu hami. Saya sasudido sanami asa mangolu hami di bagasan asi roham. Saya para gugui mahami. Asa margugu kami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taring tu hasisani dosa. Roma hamutu awas manggolu to dimuna nina Tuhan Jehovah. Tung surararadu samuna songon abit bunga dap botar do bainok ku songon inak. Nak perara songon abit hasuba gabe songon hapas do muse. Hasangapun ma di debatana di gijang. Amin.
Tajaha mahatani debata turpuk ni hari mingguon imana tersurat di Psalmen 66 ayat 1 sak rodisia tajaha marsika soring puji-puji tu debata ala surung ni pangaraja Yona edesian si David maropolop tu debata ma ali sadok tanoon dok hamu mamedok debata tung nasokal doa kapabahenanmu binahen ni hinatibul ni gugum ikon marsobatuho akamusum. Rubi mahamu mernida akapabahedani debata tung nasokal do pangaraja Yona di Malaysia. Martua ibana mangarajai marhite-hite hagugunai saya mengaranapi matana tu aka bangso asa unang dipagijang aka pangguturi dirina sela. Ibana mabahen hosata mangulu jaladang di loas tota tersuladit ido sahatna martua dua kana tumangyon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Tidakon maha porsiaw tai songon hina tidakon ni dong atas porsiaw di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama parguguna suatu dosan natu mopalangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imanatin bihon ni si Maria nagabigabiasya to di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natu mau nabernit di panguhuman ni silatus namati terpajal do ibana di hau pinar silang
na tua tu banua torun dung itanom, na mula mangolo di hari patoluhon, na manaik tu surgo, la hudul tu siamul reja pata Jehovah, amanai pargugo na suatu dosani, disima ibana pa mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohok na mati. Au porsia ditor di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akkada badia, do dihasisani dosa, do dihatai na madok, mulak mangolu sogo daging halak naung mate, do dihangoluan na sora suda. Amin.
tajahama tabige matiting na masa diuriat tadi bakasan sedariot. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 3 Juli 2022. Goar doho topik minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu patuluhon dung trinitatis topik minggu. Mangulahon na dengan tu saluhut halak. Tikting parbagason tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongan sarepeon ma pangoli. Harlen Fernando Situmorang, anak Niamata Sabarudin Situmorang, tubuh ni Inata Hermina Boru Silalahi, ruas ni HKBP Pondok Ungu Permai, Resort Harapan Jaya, Distrik Sapulusia, Bekasi Dohot Orowana. Cindy Gloria Sri Rejeki Boru Hutahayan, Boru Niamata Jansen Arsenius Hutahayan Nahinan, tubuh Ninata Tianur Boru Silain, ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo. Pamasu-masuwon hari Sabtu sia Juli 2022 di Gereja HKBP Pondok Ungu Permai, Resort Harapan Jaya, Distrik Sapulusia, Bekasi. Dakdanak Nasorang. Jumat 12 Juni 2022 di Basa Baso Tuata Dosa Dakdanak Bawa di keluarga Atanasius Sihobing, Inangi Astuti Boru Purba, Sektor Kalibata. Jumat 23 Juni 2022 di Basa Baso Tuata Do Sada Dakdanak Bawa di keluarga Ius Dedi Togatorop, Inangi Reniwati Borusinaga, Sektor Parserahan. Hipas do dakdanaki suang songoni natorasna. Ruas nataba. Minggu 3 Juli 2022 nunga di jalo gabe ruas di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, keluarga Jento Silitonga, Inangi Teti Sipayung. Doho tolu dakdanak Rosian Gereja Kristen Luther Indonesia GKLI, alamat Jalan Al Musawalna, RT 015 RW 002 Sektor Cipinangasam. Pelean Tujoloni Langgatan. Sadarion Minggu 3 Juli 2022 Papungu pelean Tujoloni Langgatan dohita marhite-hite amplop pangurupion tu gerakan Rp1.000 dana pensiun HKBP. Hobar tu surat edaran panitia tahun kesehatian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Raya nomor 262 garing Dewalu DKI garing onom garing 2022 taringot tu tahun kesehatian. Minggu 10 Juli 2022 papungu pelean Tujolon Langgatan dohita secara khusus tu tahun kesehatian Distrik Walu DKI Jakarta Raya. Las Marohata Pasahaton Peleani. Bazar Seksi Perempuan. Sadarion Minggu 3 Juli 2022 Seksi Perempuan HKBP Sutoyo Patupohon Bazar Kas menu Batak di ibadah pukul 8.30 dohot pukul 10 sadawib. Tuaka ruas Boima menghubungi Goar dohot nomor HP naung adong di Warta Cetak. Partangiangan di Bagas Niruas. Tuaka sektor naung boi patupahon partangiangan di Bagas Niruas Uhud di Parohahon lingkungan Nahumaliang. Marhitetik tingon disosoi ma tu situa sektor asa dibahen ma jadwal pertangian di sektorna jala di pasahat tu sekretariat gereja. Pertangiangan sektor. Kamis 7 Juli 2022 Patupon Huriata do pertangian sektor secara tatap muka masuk pukul 10 sia 30 wib. Nama kasuton pertangiangani sektor Penas, Warung Gudeg, Warung Sau dan Paduan Suara Immanuel, Paduan Suara Eklesia HKBP Sutoyo. Turuas nanaing mandohoti secara live streaming link YouTube dibagi hon marhite WA grup sektor.
Parguru Malua Khusus. Minggu 10 Juli 2022 di ibadah pukul 10.05 WIB. Patupaun ni huriata do acara maka tidak kon haporseaon tu aka Parguru Malua Khusus. Naung mandohoti parsiajarani hurang lobi 3 bulan lelengna. Boa-boa tu kategorial dohot paduan suara. Asa unang di patupa latihan kor di Ganup hari Kamis. Pukul 10 WIB tu Gijang. Ala di patupa huriata do partangyangan sektor secara live streaming Ganup hari Kamis. Pukul 10 sia 30 WIB. Partangyangan sektori nani dohotan ni suderuas. Kategorial dohot paduan suara. Songonima pinasaat boa-boaon tuhita. Asa unang di patupa kunjungan gereja retret kebaktian Padang dohot na asing. Di Tiki Adong acara khusus di gereja. Isarana temu pisah pendeta, pesta huria, pesta perheheon di gereja HKBP Sutoyo. Diakonia HKBP Sutoyo. Dewan Diakonia HKBP Sutoyo marhite seksi pendidikan. Naeng pasahaton penghargaan tu aka parsikola ruas ni HKBP Sutoyo. Di tingkat SD, SMP, SLTA, SMU sederajat naman dapat peringkat sada 2 dohot tolu di kelasna. Jala dilampir honma. Fotokopi buku ruas. Fotokopi nilai rapot. Surat keterangan siar parsikolaan na menyatakan peringkat di kelas. Na ditandatangani kepala sekolah dohot di stempel basah. Batas waktu pasahaton berkasi diperpanjang 1 hari Minggu 10 Juli 2022. Berkas di pasahatu Sekretaris Huria. Penyerahan penghargaan Sabtu 6 Agustus 2022 pukul sia WIB maringanan di gedung gereja utama, di gedung utama gereja. Sumbangan di Jalodo sumbangan sian Laura Margareta Siregar sektor Halim. Bunga altar tu Minggu 3 Juli sadarion. Hamuleteon di ulang tahunna napa 14 tauton sadarion. Di pasu-pasu tuhat tama napa sahaton sumbangani. Laho pasikopon tiktingon boy ma tajaha di tikting cetak. Songonima sahat ni tikting di mingguta sadario. Mari di mahita hugut tapasahat pilihat tanah perjulu.
Galatia bidu onom ayat sada rodi ayat 10. Galatia onom ayat sada rodi ayat 10 hujahau madi tasalutna tapai yuk ma di bagasan rohat tabe. Toktong ma di bagasan holong ni roha. Ale akadongan. Molotung tarsomong jolma mardosa. Hamu akanong taruli di todi ma pature-turehon ibana. Maritehite todi na labok. Alai matahon dirim. Sotung dohot ho tarujun. Marsirupan mahamu mamorsan akka na dukdoki. Imadalan mangaradoti patik ni Kristus. Ay molo di paburnang halak dirina. Hape soada di ibana. Si paoto-oto diri doi. Alay ganup manakasi ulaw nabi. Dungi tu ibana sadiri ma puji-pujian. Dada maradopon na asing. Alay adong diganup si porsanon nabi. Alay na mamudahon hatani debata. Tamado taruli dinasa parsaulian ni nari pinadodanay. Unak kamulilu. Dang ulo debata leaan. Ay iya idi sabur halak ido gotilon na. Ay namanabur tu daging na manggotil do siyan daging na hamaguan. Alay namanabur tu toddi manggotil do siyan toddi hanguluan saleleng-leleng na. Alay unang marnalu jahita mabahin na dinggan. Ay namanggotil do hitan musik ditikinay. Anggo so pargali hita nuaing. Atong bicasa diari dope taulakon manadinggan di salut halak. Alay gumudang matudongata saha porseaon. Ido sahatna. Diamuna kamanami inanami molo surat Galatia surat ni Paulus tu akar ruas ni huria na adong disi. Na paturehon, na pasadahon ruas na adong disi. Na memang tongon berlatar belakang halak Yahudi do non Yahudi. Di latar belakang na berbedai terjadi aka perbulak-bulakan. Ada perbedaan yang terjadi. Amana masa. Aka halak Yahudi memandang dirinya lah yang terbaik. Halak Yahudi memandang dirina do aka bangsoni debata. Holan to aka pinoparni si Abraham do haluau ni. Jala aka pinoparni si Abraham do aka na dietong halak na porsea. Molo secara garis keturunan memiliki darah dari Abraham. Budaya. Di bahen nasida donang budaya ni halak Israel nagabedalan ni nasida patudukon songon jolma nang pinaluan ni debata. Mereka membuat budaya sebagai patron atau sebagai tolak ukur mereka bahwa mereka adalah bangsa Allah. Ubani dang dietong be Kristusi. Dang diengok be na Kristusi do muse na paibaruon aka perpadanan diganup aka natinopa. Dianggar honna sidama masa lalunya, dianggar honna sidama haburjonna, dianggar honna sidama nang keturunan ni Abraham nasida. Ubainido gabe adong ma perbedaan ruas bisa da uinganani ima ruas Galatia antara halak Yahudi do non Yahudi. Halak Yahudi pe merasa bahwa halaki kelas 2 aka Yahudi do kelas sada. Gabe adong ma perbedaan yang di antara satu dengan yang lainnya merasa benar, yang lainnya merasa salah, yang lainnya merasa lebih tinggi, nah asing nai merasa lebih rendah. Baru na mangihut holan aka ulau ni halak Yahudi ido natikos. Hanya mereka lah yang paling tahu yang baik. Da na asing nai dang diboto songo dia mangulau na denggan. Jala patokan ni nasira madokon na denggan naso denggani ima kembali kepada kebudayaan ni nasida ima songon halak Yahudi. Upenido gabe adong majongjong pergolakan, ada dua kubu yang sangat kuat yang pada akhirnya
menunjukkan pertentangan gabe bulama huriai. Surat Paulus ipa 1 Galatia lau paingoton dang be budaya dang be sialani si Abraham be masalah taringot tu mudar be nagabe bangso ni Tuhani alai nunga di pasada be jolmai rapodoho debata marhite mudar ni Yesus. Dia mengingatkan bangsa itu, orang-orang Israel, orang-orang Yahudi, do non Yahudi, hal Galatia, asa marsada nasida, dang be dipatik na pinasahat ni si Musa, alay dipatik na pinasahat ni debata marhite Yesus Kristus. Karena memang molo olah patik do patron mereka, sesungguhnya patik itu hadir jauh sekali setelah kehadiran daripada Abraham. Parjolo do si Abraham dan ditanda si Abraham do pena si 10 patik nabi Noan ni si Musa hati-hati gunung Sinai. Tetapi orang percaya Musa manang si Abraham nunga gabe bapa ni naporsia dang sialani patik. Ale justru dikarenakan dia percaya kepada Allah. Ketika dia mau menyerahkan yang terbaik kepada Tuhan, hati-hati jalo debata anak naisi Ishak asa gabe peleana ileon ibana tu debata di ulau nibana na denggan dia dopan ni debata ido uben na gabe bapa ni na porsea si Abraham dan alani patik berbeda dengan pemahaman alak Yahudi. Jadi dipaingot si Paulus ma dang alani tetapi Yesus yang telah pasti kopo patiki ido uben na sadahita. Jadi dung dihatau si Paulus songoni diuduti ibana memangajari halak Galatia lau makanguluhon akan norma-norma ni hak Kristenon na makanguluhon holong na dibagasan Kristus. Lau sido turpuk jamita tadi sadarion na mangajarhon holong ni roha. Ima akan na mangaradoti patik ni Kristus didok. Alaya kadongan molotung tar somong jolma mardosa hamu akan nang taruli di todi ma pature-turehon ibana marhite todi nalabok. Dalam bahasa Indonesia dikatakan bagi orang yang melihat orang lain melakukan perbuatan dosa hendaklah dia bertanggung jawab untuk pature-turehon memperbaiki pasingoton, paturehon, memperbaiki dia agar kembali kepada Allah. Jadi ada tanggung jawab moral. Dijauhi talau paturehon, disido tadani nang tajalo uhumni Kristus. Jadi bukan karena mau menguhumi, bukan melihat karena mau untuk menentukan seseorang itu bersalah atau tidak. Upani diajari saya turpuk jamita dohita ketika Anda melihat dosa manusia atau orang yang bersalah, manang diidahamu ya nak kumuna marsala, manang tetanggamuna, manang dongamuna, dang nalaho uhum nai nagabe tak odolhon disi. Bukan penghukumannya yang mau kita utamakan, melainkan dalata laho paturehon. Itu yang harus menjadi titik fokus manusia. Bagaimana memperbaiki dan bukan bagaimana untuk menghakimi. Karena penghakiman hanyalah milik Allah. Hola debatado dak naboi menguhumi aka pardosa. Ngatal amang da aka pardosa. Suatu suku kamu nokan jadi inang hami arung do dison jema muna polisi hakim aka panako aka dia hutaku bihami do diuhumi do. Suatu na masalah kami ya dupan di Tuhan maralo kami olan ibana do naboi menguhumi dosa. Ingat tamu amang. Setiap tindakan konsekuensi itu yang dia lakukan adalah hukum dan bukan dosanya. Kalau dosanya hanya Tuhanlah yang mampu mengampuni. Tetapi kalau perbuatannya itu konsekuensi. Semua manusia di dalam pilihannya memiliki konsekuensi dalam kehidupannya. Ubani natau menguhumi dosa ni jolma hanya Allah. Tetapi manusia diberikan kemampuan dan bahkan diberikan aturan supaya menjaga habadiau ni aka nahumaliangna. Patik pedilir debata lahu menjaga aka lakani aka ruas aka jolma bangsa Israel. Patik di lehot Tuhani asa menjaga dirita mangarorot hita
membentengi kita dari perbuatan-perbuatan jahat dan bukan menjadi alat untuk menghukum. Jadi hanya Tuhanlah yang mampu menghukum dan menebus dosa manusia. Namang iyo didok, alai matahon dirim, sotung dohoto tarujun. Gabi wingot, molo di TV-TV ubereng kan, molo dokter naing mengubati pasien na, molo naing operasi, pai majolo di steril honibana do dirina, icuci tangan na. Dengan tujuan, asa molo tung perong bakteri di tangan na dang merusak tu pasien na, manang gabi berakibat buruk tu pasien na. Jaladung sai ibana merawat manang mengobati mengoperasi pasien na, tong do dicuci ibana musai tangan na. Dalam tujuan supaya bakteri atau ala apapun yang ada dalam tubuhnya itu tidak menular kepada dirinya. Dijaga tong dirina. Losongoni mahita, dung tapature pangalahon ni dongan, itape ikut jaga. Unang sotok kita pe mangulahon nasarupa. Misalnya kan Roma muna kan ibere kamu ma donga muna dilapo merjuji. Targorak maroha muna laho paingoton asa nang merjuji. Ijonoke muna ma toy malay unang be dati na merjuji puang ya kana bur na may borum. Ibere nga nokko songonon ninna. Duli-duli anak mu ditiro nokko ninna. Sahali pe lae ninna. Salinay pe asa paso. Iro atong do majau. Asa bereng, so dia malamu, nina muse. Tapi ujungnya bisa dari mani pak di sini sidang nak binoto 3 putaran. Gabi kita mangihutton pardosai. Terkadang bisa begitu. Tabereng muruk-muruk sada ina manang tabereng adong di tempat publik muruk-muruk sada halak. Mangamuk tu pelayan manang di restoran. Gabi do kita mangamuk tu ibana. Masa muruk kamu gabi kita sama ibana merbadai. Karena apa? Karena ketika kita menegur seseorang dengan kemarahan, idama ahadona masa haguturon, tetapi diingatkan sotung hita do tarujun di hatau nakingan paingo ma marite hite todi nalabok paingo ma marite hite todi nalabok labatan na ikon di bagasan halabodo dokter juga manang tadok majo pardapol moladong na kesleo pak ni jolma nange do ibana maniuk jodangi baru uluru sipata topu jeladang hola sahali di tiop idok do asa romuse datung na alani na naing makorus hepeng tai alai adong proses kesembuhan dimanapun pelan-pelan tetapi pasti nanget pasingot alai unang jora tatoruson tak uruti karena memang terkadang dengan hata nalabok lebih menghadirkan perubahan daripada hata na topu terlangsung manonggahi jala paroon rimas dia kadongan. Jadi benar-benar firman Tuhan ini mengingatkan kita bagaimana cara hidup bermoral, bersikap sebagai orang-orang yang mengikut Kristus. Ubainido di arahomuse marsirupa mahamu mamorsan akan adok-doki imadalan mangaradoti patik ni Kristus. Ubainido naking hudok turpukon uduk ni hata ni si Paulus laho manaringoti aka halak na di Galatia menguruti patik ni Kristus supaya mereka hidup di dalam jiwa yang tolong menolong karena memang setiap orang di ayat 5 alai adong diganuk si porsanan nabe setiap orang memiliki napi norsanna di bahasa aslina di bahasa Yunani didok ransel song rangsel tei doa manginang. Molo tentara kan belgehiat do rangsel nadangi. Igo iyaha. Yaro coba larong do ruas nami pasti kidi tentara. Ucoba do daba memakai rangsel nih. Nganeng tinggal ngau tupu di alan di borakna. Inarakwa kah hadu disi. Semua itu adalah keperluan hidupnya selama dia di hutan. Keperluan. Ubale sudido jolma menuhuk keperluan hidupnya. Sudah kita memiliki keperluan. Siapapun Anda,
Apapun pekerjaan Anda, apapun status kita, kita semua memiliki keperluan yang harus kita pikul. Nah ikon tatuhuk. Ale mau lihat ma di debata, dang di paluas ibana kita manuhuk sasahalata, di jodoh kita marite turpuk jami tahun, asa marsiurupan mahita mamorsan akan aduk-duki. Memikul bersama-sama. Alai odo perlu riko amanginang. Rapak kita memikul ala konteks di turpuk jami taon memang halak Kristen hati hai mengalami penindasan sian raja manang kaisar na marwaso hati hai. Jadi ubanido ditiki na mangulau na denggan manang nasa tolok do akan lo meni rohani debata ikorak do manuhuk aka na porsiai. Kita harus saling membantu dan terpanggil membantu orang lain. Lapatan na iko pajosian pergorakan itu dido dina mangurupi halak. Bukan hanya karena melihat. Jadi adong sorongonon ilustrasi. Adong ma sada halak na mulak tuhuta marmobil. Ala mobil baru musay nasidakan. Asatong ma ibon-iba na mamobili tuhuta. Ape na yung tuhuta na iko lewatan na do akahauma. Jadi pasti kilewat iba na akahaumai masuk mobil lay tubod daradong di pinggir ni dalani satu nga. Jadi nang idorong ibana dang boy. Tuani ma ro sada halak nambabuan seekor kuda. Ibon ibana hodanai sian hauma mungkin baru pulang membajak sawahnya. Ibu ma ibering ma jalado ibana ma tunap nasa mobil. Ulu doamu urpaku nina. Ulbah tolong jopwang nina. Berroma partani iika ma tali tu mobili jalan ibae ma tu hodanain. Jadi dunga hot tali nai di dokon na partani mamad dokon. Leki maju nina. Dang marna maju hodanain. Baru ijo mamuse coklat ala warna coklat hodanain. Maju nina, tong dang maju si coklati. Baru ujungnya di dokon iba nama, hoki maju. Nina mama dokon, baru madung di dokon hoki maju ma hodai. Itarik ma mobili, los bui ma malua cerbot dari. Alai pasti kimat dok moliate ma si punasa mobil, isukum ma tu punasa hodai. Manukku joamang nina. Ay bahasa salah-salah homajo guarni hodam nina. Ay sekor do hodam malay tolu guari joho. Nadia do guarra. Oh molo guarna si hoki do. Ale naking di joho si leki i joho muse si coklat. Bahasa songoni, bahasa salah-salah homajo. Roma ibana madok songon. Songon do daba. Hodakon ngama pitung. Ternyata kudanya buta, jala dang olo karejo sa diri. Molo hujo misalnya na kaguar na parjului, hujo si leki, hujo si coklat, lapatan na asa dirasa ibana, nadong do hape dongan na manuhuk. Jadi olo ibana mangula, dang salak ko hape karejo, adong dodong aku alama pitung ibana. Molo dang iboto ibana nadong dongan na karejo, rap do tibana, dang olo majui. Jadi ubani do uban matrik na songoni ugorai majo na asing asa irpu ibana na adong dongan na baru makarejo ini na. Terkadang kita pun seperti itu. Tapi mama jo songo dia binan ni dongat ta asa tabain na siya kita. Tapi mama tabereng majo isurat do HP aka gor-gor baru matalean. Mengurupi dongan pai mata bereng halak na asing diurupi do manangdang. Walau tinggal kita sendiri nama dang mengurupi, begabi merasa mailah kita. Kita menolong orang lain karena ada kita lihat orang lain menolong. Sesungguhnya nama mengurupi nama sirupani ikon pergorakan ni todido. Bukan karena setelah mendengar orang lain. Dang alani naung adong halak na mangulahon, tetapi harus sialani pergorak ni todi. Kita harus mengurupi jolma sialani pergorakan ni todi nang adong di hita.
Ido nan di pasa ni turpuk jami taon. Na mangihu di hamu aka amanami inanami. Alai didok dison ay molo didok marsirupan mahamu mamorsan akan dogdoki imadalan mangaradoti pati ni Kristus. Ay molo di paburnang halak dirina hape so adong di ibana si paoto-oto diri do ibana disi. Lapatan na molot nung nga taula na dinggan dang si paburnang-burnang ape. Dang be si hata-hata honot to ni. Sa tabi amu akama nami na nami, oloro si pata arong jolma, ay molo soalan yaw, dang jong-jong gerejay. Alay dung sonari dang arong diulau gerejay tuaw. Olu songoni aka hitaon. Kita menganggap bahwa ketika kita membuat sesuatu yang baik di suatu tempat atau kepada seseorang, hendaklah orang itu atau tempat itu juga melakukan hal yang sama terhadap kita. HP terkadang di parnguluat tahun mau taulan na dengan tu sasada halak dang ikosyan iba na musay jalota na dinggan. Boy do siyan halak na asing, boy do marite dalan na asing, boy do dalam bentuk yang berbeda. Dan ikon bentuk yang sama tajalo, bentuk yang berbeda. Sian halak na asing, jala ingok ma. Nasa na dinggan na taula, say mulak doi muse tuhita. Setiap perbuatan yang baik yang kita lakukan selalu akan kembali kepada kita. Upenido didok unang marnaso tamuna, jangan berhenti. Manggula ko na dinggani unang mahi hamuna marna luja mabahen aka na dinggani karena sesuatu yang baik akan kembali kepada kita. Aku lomodoro aku manoton aka video-video motivasi. Jadi lahu mendukung jami tahun adong dosa ada video motivasi nahu bereng jalan yang bagi hon nang dihita. Tim multimedia boy ya. Tabereng maju manginang video on. Songo dia do habur joni boy mulak tuhita. Total $68. I'm sorry. Can I return the cake, please? Sure, yes. I want the cake, please. I won't ask for anything else. Next time, okay, where we can afford it? Last time you said that. The cake is not tasty. Let's buy something else, okay? You don't want that? I'll take it then. Hey. Hello, this is for you. No, we cannot accept it. Would you please? There's no reason for you to buy the cake for us. Well, when I was 7, my mother wanted to buy me a cake. Mommy, I want this one. By the counter, we didn't have enough. Can we get something else? It's my birthday today. Can I choose my own cake, please? I'm sorry. Then, there's this man. I've never met him before. Here, have the cake. Happy birthday. I didn't know his name. I never got a chance to say thank you. But I've never forgotten him. Thank you. No, thank you. Can I have your contact number? Let me repay you when we have the money.
Promise me something, okay? Someday, when you're able to help somebody, you will do it? I chose this cake for your birthday. Wow, this is my favorite. Thank you. Let's go and put some candles. Oh. You shouldn't have spent the money. Actually, a Kaiman paid for it. You give me this note. Please write down your address. I'll bring the money back to you later. A simple act of caring creates an endless ripple. Happy birthday to you. Happy birthday. Iya. Mau lihat ya? Jadi sian video ini persiajari. Sesungguhnya sebuah perbuatan baik akan selalu kembali kepada yang berbuat baik. Jala sebaliknya, nasa ulau tanaso ture naso denggan, mulak doi tuhita amang, mulak doi tuhita inang, mulak doi sudena tuhita. Ubanido didok diturpuk jami taupe, didok madok nakingan, alai unang marna loja hita mabay na denggan, ay namang gotil do hita muse ditikinay, anggo so pargali hita nuaing. Takas. So nakingan di video HP ternyata amata na kursi rodai, ima amata na pinajupang ni si bawa na mga lehon kue tidak dana perempuan ni. Dia mencatat alamatnya, mencatat nomor handphone dengan menyatakan kalimat motivasi. Molo dihulakona dengan perbuatan yang sederhana hari ini akan menjadi riak kebaikan. Molo dokon riak sahera menjaring tu sudah halak. Dan ujungnya mungkin daki tanah majalo na dinggani. Boy dorano sogot yanak komuna. Boy dora sogot pinoparmuna. Boy dora mungkin sogot akapahupumuna. Ale sadok songona didok nihat debata mulak tu hita do akan adenggan nang taulai. Atong bican sadihari dope ay 10. Taulah kon madenggan salut halak. Ale gumudang ma tudongata sahapor sehaon. Bicang sadihari. Bahasa Indonesianya, selagi masih ada kesempatan, lakukanlah yang baik. Karena pada akhirnya semua itu akan berpulang kepada kita. Ido na dia rahon ni patik ni Kristus. Ido si odolata na iko si buanata mulak amang inang. Gabe patik ni Kristus si parangulata ikon uula kodo na denggan songon topik ni mingguon tu saluhut halak. Ala dia sa puli nakingan didokon gumurang ma tudongan sa porsyaon. Dia do lapatan ni tong do seran na merdia iberita mabain akan na denggani inang ni naita. Daum. Molo tungpe didok. Ala memang tongon hati hai godang doha porsuhon na niya do pani halak Kristen. Ubani dia raw si Paulus asa jumolo di bahan na sida tudongan na sa haporsyon asa dongan sa haporsyon nay dang talu haporsyon na siala ni haporsuhoni gabe dongan na sida patadaw Kristus tunahumaliang. Ubani do ikot taula ko na denggan tudongatan no jonok tuhita yanakota keluargata dongan sa haporsyon asa na sida gabe dongata muse gabe riak-riak na mangulakon na dinggani. Ido lapatan ni. Gabi adong dongata lau patuduhon patik ni Kristusi
ima na mangurupi na makaholongi dongan. Molo tungpe diodol kondisi asa lumobi ma tu akadongan nasa haporseaon. Supaya dia juga ikut sebagai orang yang menyaksikan kasih Allah di dalam perbuatan-perbuatannya yang baik. Tu sudi halak gabe saha mamisi ni Kristusi batu duhon holongna tu saluhut aka natinopa. Jadi dihamu aka manami nanami. Ingok ma ulah ko manadinggan tanpa diojar ala ni dongan. Ala ni halak na asing. Alay na nyojar ni haporsyota. Barun ingok ma nasa nata ulah ni danggawi si pabur nangat tu jolo ni halak. Kita tidak perlu bermegah terhadap apa yang baik yang kita lakukan. Biarlah kita uji semuanya itu di dalam kepercayaan bahwa kita telah menerima akan adinggan sian debata. Ta ulahu ni ala tarajumi nunga macay godang akan adinggan ng pinasaan ni debata tu hita. Baru na patuluhon ingok ma saluhut akan adinggan ng taulay na mula do musei tu hita. Molodang langsung tu dirita ra mungkin tu pinoparta atong unang marnaluja hita manggulahon na dinggani ingot say mula do tu aka na porsyai molo say disaburkon aka ulaw na dinggan manggotil maibana. Dan ingatlah bahwa sesungguhnya perbuatan baik kita itu dang saheran na mangalang jabe dampaknya. Begitu kita gigit langsung terasa pedasnya. Daun alay songon video nakinganipe dia posoon niya mataido ibana mabay na denggan di jalo ibana hati hahudul di kursi roda bicang sadiari dope lapatan na selama kesempatan masih ada pada Anda, selama Anda belum duduk di kursi roda, selama Anda belum hanya peak di podoman ala ni hagaleon ni haubanumuna, selama masih bisa melangkahkan kaki, selama masih bisa mangula saliling na boy dope tangan muna o mangulaw sesuatu ulahom may mangulahon na denggan saliling denggan dope pikirata pikir homa mangulahon na denggan saliling jago dope jempol tai ketiklah perkataan yang mendukung, menyembuhkan, memberi motivasi kepada orang lain, bukan kata kutukan dang hatana laho paliaho jolma alai. Mari gunakan jarimu, gunakan pikiran, gunakan tubuh kita di bagasan patik holong ni Kristus ala didok namulak tuhita do muse salu nai mortung pedang tadai dia sianganon dayot tama sogot songon edeni korgenes nakinganikan sogot gabe tupalta mangulahon na denggan gabe tupalta masogot. Kita sedang membangun langkah-langkah kita untuk sampai kepada Allah karena kita menghidupi kekristenan kita. Allah memang hala nama dokosi ihut Kristus nunga di ibana haburjon, nunga di ibana roha na toktong mangulahon na denggan. Orang na mangulahon denggan belum tentu di bagasan Kristus, jaladang belum tentu gabi perjabar ibana sogut. Alai ganup halak nong di bagasan Kristus, dia pasti nunga termotivasi jala porsea mangulahon na denggan gabi dalan na lam jonok lam solhot tu di bata nang pesi pata dang tajalo parbuena sonari dang ta ida mamake si malolong ta parbuena dang tadai tu diri ta sadiri ale porsea mahamu songon hatani de bata nong pinasa di bagasan minggu ta sadarion mulak do na manggotil do hita musea nong asogot molo ta haringgason mangulahon na denggan bica sa di hari dope ulau kita ma tutu marhite nasa na tolak ni gugutta marhite nasa tolak magugo ni haporsyota ala dungi idama tabereng ma haluaw ng pinaradin di bata hasonangan nagabe tupal ni ganup aka na porsyay imahatan ni Tuhan diamu akama nami inanami tahanguluhom may di bagasan haporsyota dohot hauduhota di patik ni Kristus. Amin. Martang yang mahita. Mau liate mali Tuhan debata para si roha di hatam nabadia na menungguli kami di sadarion. Ya jari ho hamil Tuhan asa unang hupat dari daw kami hati kosan ni diri nami sabing. Alai asa huwa nguluh kami do
Ulo ni patik ni Kristus imana makaholongi dongan jolma. Marhite-hite narade hamil Tuhan mengulau na denggan tu salut aka na tinopam. Ubanil Tuhan lopok ko mahatam na badiyay gomos tu bagasar roha nami ganup marsada-sada. Asa makorhon yali Tuhan di pangalahon nami, pabayanan nami, pakation nami nang pakubasyon nami pe. Asa paubaho diri nami. Asa hota mili Tuhan jalalam tang haporsyon nami na tuho mangulahon na dinggani. Song-song ni ali di bata. Mulutung pe gudang hamaolon, gudang haurangan nami. Say pataw mahami mariti to di porbadiyay. Lau mangulahon na dinggan di aka humaliang nami. Ajari kami dang mangasahon diri nami, mangasahon parbinoton nami, mangasahon hamoraon nami, mangasahon ng hahurangan nami, mga batilaka nami mangulahon na dinggan di adopamu. Alay sadok alay Tuhan di aka halubyon ng hahurangan nami, pake mahami paudukot diri nami, patupaw na dinggan tad dan ni halak ng majalo, holong ni Kristus sami dingulo nami yon. Song-songon ni nang alituhan di bata nami, ida tatap makaruas ni huriamon. Diganup aka parukilon, diganup aka sitaonon do, diganup aka tanggung jawab ni ngolu. Toktong ramoti ma nasida. Alusi ganup aka tangiang nasida li Tuhan. Jala ajari manasida manad dalomo ni roham, mangetusi ganup aka alus ni tangiang ni nasida. Jala ajari mahami saluna li Tuhan, asa toktong radi ipakeho ali de bata gabi perhitiamu patuduhon holong mo ali Tuhan tu aka dongan humaliang nami tanpa mernida kami di aka haurangan di aka perbedaan kami do aka dongan humaliang nami ali pasada mahami ali Tuhan di bagasan asni roham asalam tadama Kristus Yesus na usob bahami di ngulu namion song-songoni nang huriam pe ali Tuhan. Homa na toktong majagay, homa na pasada rohan nami li Tuhan. Mulutung pe adong aka perbedaan di hami ganup marsada-sada. Adong parasingan nami hami tu aka dongan nami. Alay unang upake hami salut na li Tuhan. Gabi dalan nami laho marbulak-bulak. Alay bayan maganup aka parasingani. Gabi hamoraon di hami, hamoraon di pakubasyon. Hamoraon diganup aka si ulon nami asa maritei pele Tuhan gabi lam huilala kami ma asa daw ni roha na gabi inganan las ni roha diganup aka na porsiai nang pe adong aka parasingan song-songoni nang ali Tuhan ditonga-tonga ni huriam di aka pangulan ni huria ditonga-tonga ni keluarga ni aka ruas ni huriam di aka yanakon pinopar ni aka ruas ni huriam toktong malehon dihami ali Tuhan roha na ringgas makaholongi hatam na badia roha na ringgas mangulahon hatam na badia asa tada maho ali Tuhan de bata nami para si rohai diganup aka pangalahon ng pabayanan nami pe song-songoni nang ali Tuhan diganup aka pamareta nami na manguluhok kami pe ditonga-tonga ni aka bangso nami ali Tuhan mace gudang do na makasogohon na porsyon nami na tuho Tuhan asiroham baik kami manahan na tapi ikon adupan nami akan na maol pauba rohani akan na makasugohon na porsyon nami na tuho ali de bata asa marhite hami ma Tuhan boto di nasida ma de bata na tau si pucio doho de bata nami asa doho na sida makaporseho rap do tami malua na sida sogot sa tuha sonangan na salileng nileleng na ato ngali Tuhan ramoti mahami namulak penongan akaruas ni huriamon jagay na sida suang-suangoni nang akan na mangihutton secara live streaming ramoti parnguluan ni na sida pajupak ko mo sa hami di akaari na mangihut marpungu mamuji ho di bagas joromon rap pamili Tuhan lau pasangapon guar muna badiyay mauliate madiho Tuhan mace gudang akadusa pangalosyon nami sesamai asa tamahami Tuhan gabi habaoran ni pasuk-pasum di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin.
Mare de mahita hu mata papungu peleata na parjolo ima pelean na di amplop gabetu pata membantu dana pensiun HKBP jalan na mangihut ima pelean tu pembangunan ni Bagas Coron de Bata. Mare de mahita. Luz,
tapauduk marohata tatangnya koma peliata. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroron ni salu silehon-lehon na dinggan doho na sa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masyan nan lehon mitu kami pilih nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti aso para siya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marite-hite todim. Asalam utada kami godang ni silon-leon mitu kami. Asalam girgir kami madok moliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajamu, say sau malomo ni roham di banua tongasongo na di banua gijang, lehon matuhami sadarin hangguluat siap hari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di bagasad dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasar Roma damena tutod di munabe. Amin. Dihamuna akama nami inanami ruas na hinaulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nama dohoti parmingguon di apala tikyon di bagas jorn di bata. Suang songoni nang mangihuti di bagas nabe. Kami salut akan nama kubasi di tonga-tonga ni huriata. Pasaton selamat hari Minggu. Saya di bagasan hai pasom mahita asaboy muse pajupang di aka ari na mangihut. Horas marita saluna.